the doi. Ravguangc nac kandihmei ta kaloumeipu the. Kumna kamei kandih khou bammei dau, Ravguangc tuang ramzian dinclou, nau swnuhmei azuh ta tigaylou, theihmei ta tiringlou twmei pu the tu e. Chuang ku he. Jisu ta tatmei bam khou kiu, masei guay rui kathay luai nzuanna, kamei tatmei bam khou thui luai nzuan ta bam gay khwan e tu e. Neih khat kiu mansei nganvmei chingphu dau tumei ni gay nganv rap kiu ni kathay luai nzuanna Jisu pary king khang ta bam the tu e. Philip, meic nunc guay ta titu tizanglou khang kiu, tabui thangc rui liu nuh cho? Syan thu, bu bu ntaanv phi bam sini, meic ching ching ta titu biumei syan phi pat bam ngam mak khe. Meic nunc ti hei mpatlou la kho, kakai kai thangc tu ta kan di khang. Gaanvpu launa khou ntian dum panguh le khou kui kanei thu nai bammei se. Tiki meic hei zu zu khang thu tu biu pulak kho. Gay the, mi guay kiu adaeng khou lou guang tho, kumna meic guayna ta tidungc keylou tho. Huay pung khou dungc keylou tho. Jisu tian dum panguh tei sina tingkauh thangc zauc kuna thuanc kulou the, kumna kaziap nunc rui mansei nunc guay khang zatlou the. Soi, tu gay o doi. Jisu rui khou kui ta ni louna thuanc kulou the, kumna meic guayna kaniw bung tung gu kak kak the. Gay the, abung tinglang a. Kumna tu nsaekloumei guay ta pum kaduailou o, sw maan mak khang. Akaipouc. Kumna kaziap nunc tei tu kathauloumei guay tei khwam kaduai guang the, kumna ngiu ruhna kanei rap padik the tu e. Jisu swrinmei taanv taloumei ta angak gi ni. Matthew chapter 19, verse 26. Khoutei Jisu rui kaniw ta zaucna sa the, mi hei maansei khang thu ngam mak khe, tiki Ravguangc khang thu ngam tw ra nan de. Matthew chapter 19, verse 26. Thuanc ku the. Up and away we go into the great beyond. Wherever you go and whatever we do, we'll trust in God alone. Up and away we go into the great beyond. Wherever you go and whatever we do, we'll trust in God alone. We will fly, we will soar. Nothing is impossible. We will rise through the storm, trusting God and leaving our fears behind. We will fly. Anything is possible. Everything is possible with God. Anything is possible. Everything is possible with God. We will fly, we will soar. Nothing is impossible. We will rise through the storm, trusting God and leaving our fears behind. We will fly, we will fly. Calvary Cross khou niw khang diloumei tei, pwkamei suang nei patmei kaidumei suang, Ravguangc ramzian hei adi tei cho, ai ta nimei guay kamei phunglou the. Tingpuk kamei suang nei patmei kaidumei suang, Ravguangc ramzian hei adi tei cho, ai ta nimei guay kamei phunglou the. Kauliangmei khou hymdaihmei sw kan di, kalung pri guay rui tuana bam kan diu. Niw bam cham kata thei diu khang, Calvary Cross khou niw khang diloumei tei, tingpuk kamei suang nei patmei kaidumei suang, Ravguangc ramzian hei adi tei cho, ai ta nimei guay kamei phunglou the. Tingpuk kamei suang nei patmei kaidumei suang, Ravguangc ramzian hei adi tei cho, ai ta nimei guay kamei phunglou the. Ravguangc zauzian. Meic guayna sa tuang pri zauc gay dai. Jisu rui ntian dum panguh khou kui kanei na khou ruina maansei ching panguh hianna titulou kan e ni, angak ge ni. Jisu thu Ravguangc nac timei zaeng khou kamei tuang ngam tuang e. Aniu tuang Bible verse khou sa samei tei Matthew 19 tuang 26 khou, maansei khang thu ngam mak ge, tiki Ravguangc khang thu ngam tu rana de, twna sa e. Maansei rui ngam makmei ta Ravguangc khang thu ngam e, twna sa e de. Aniu tuang ngam makmei ta, ramh ke tu the, aniu khang kung hakmei naimei ganv khou, aniu Ravguangc khou nei e ni, nkhavlou o, twna. Hei ta Ravguangc khou thu ngammei zaeng khou rui aniu kakhou nei rap tuang the. Nangniw khang kungmei ganv khou, nangniw latrik pou thay mumei ganv khou, ramh ke the nangniw khang simei ganv khou, nangniw khang kungmei azu ariumei ganv khou, aniu rav kalum ni the, tu e, kumna Jisu khou nei ni the de. Kalum khou ni duina kha. He Ravguangc thuanc ku e, nang aniu ta, alau nunc ta, nang nzianlouna kadatlouna bammei khang. Sai hei, aniu ta, nang tiningtowlou de re. Aniu kage naimei ganv khou, aniu lungning kai rey reyna bammei ganv khou, aniu ngam makmei ganv khou, nang khou aniu nei e tu thei, aniu laatow puni, twna nang nchamlou e. Nang khou thu ngam mak tuang mak ge, maansei rui na ngam makmei tei, nang khang thu ngam tu rana de, twna sa e. Hei mi tuang paro, aniu ta tiningtowloumei khang thuanc ku the, nang suaihiamlou o, aniu pang khou bamlou o, aniu next Sunday ariu da mak san, nang rui na aniu ta kadatlou o, Jisu zanc khou nei e. Amen.